people, my people, our beautiful royal Queen May legal team, e don announce Queen May make she mount guard. Make she mount guard because of wetin wey Yul Edochie e don dey plan behind our Queen May back. Ah, una dey see this man here? Yul Edochie is the highest desperado person on earth right now. I can tell you for free. When you see our Queen May legal team call Queen May, tell am say make she ma no worry, but at the same time, any kpakaram, make she fast report first of all to them and then to other authorities concerned. Na the one wey Yul Edochie, my people oh, wetin wey Yul don do, my people. As far as Yul Edochie, he know say Queen May and him, they never finally finalize their divorce. Take it for free. This man, every single day, e no dey sleep oh. Na one thing upon the other one. My people, I wan greet each and every one of una first of all. Before any other thing, na Hot Congo Searches be this. Welcome back to our channel. I appreciate each and every one of una here. Please kindly like, share, subscribe, and drop your comment and your point of view. Don't forget to pray for Queen May and in beginning. I do really appreciate. Thank you so much. Kasala don burst oh. This one e don scatter. My people, I beg of you, lend me your ears. Even our beautiful royal Queen May legal team could not give credit of wetin wey Yul Edochie put on the table when he enter their chambers. When Yul Edochie arrived their chambers in company of his own lawyer, my people, this one, we no know if it is to qualify him as desperado, as big eye person, or as person wey e dey so much ambition. He wan take everything, not thinking about anybody, just only for himself to solve his own difficulties. My people, matter scatter here oh, matter scatter. Information wey we come dey hear, Yul Edochie, like I said, together with his own lawyer and another person wey me, I never know who be the person, as Queen May legal team come dey tell Queen May everything. Ha! Dem arrive their chambers without any previous notice, without any previous appointment. As they enter, na so Queen May legal team recognize Yul Edochie. Im come ask Yul say if everything is okay. This one wey come without appointment, without any notice, without calling on phone, say if he no know say they are very busy. Yul come talk say yes. He ma, e get wetin wey wan come let the legal team of Queen May know because he has already started it up, but he wants them to be aware. Dem come dey ask am say na wetin be that? If Queen May is aware that he is coming here, he say no. Say Queen May, they all know that Queen May these days with him, they no dey even talk because Queen May, she don decide say she no go dey pick call, so he no even bother to call Queen May. Hence, he decided to come straight to the legal team's chambers. My people, una listen, abeg o, una listen. Ha! Yul Edochie, e come tell the legal team chamber say make dem just cross-check all these documents wey im bring. Documents plenty, documents plenty. Legal team say no, we don't do that here. We don't do that here. Any documents we supposed to check, it's supposed to be say na our client ask us to check. We work based on what? Our time. We no fit dey check any kind of document, any kind of thing wey you carry, carry am go for high court. We are defending the opposite party. So if you feel say nothing is or something you don't like it in your divorce, you know where to go and not in our chambers. Yul say no, no be matter of divorce wey come. He wan make dem check the documents. Ah, legal team was surprised. Open the document just to, you know, glance through. No be say dem dey read am, but they were glancing through. Dem come dey see so many things wey dem dey familiar with, other things wey dem no dey familiar. The next thing they recognized is the plan of Ajah Mansion and the plan of the other mansion wey dey just adjacent to the Ajah Mansion. My people, na im Legal team say, "Ah, dem no understand these two mansions. Wetin dem mean here? This one, e be like say na May Edochie." He say, "Yes, this is our own mansion. Na you all talk am. This is our own mansion. My wife and I, May Edochie, is our own mansion. And this one is the neighboring mansion. So I asked and they gave it to me. I don't know where, but dem get somewhere wey you go go for Lagos. There is a ministry, an office that you can ask and they will give you according to how you all put am. I no know." So he asked for the plans and they now gave it to him, although he will pay. So he say when dem give am to am, he wan come let Queen May legal team know that these two mansions, they are about to be sold. You all say, and then he wants the legal team to tell Queen May say, "Ajah mansion is about to be sold." Na legal team say, "Are you serious? What do you mean by it's about to be sold? And your wife is not aware? Are you aware that your wife get the whole percentage of this mansion?" You all say, "Not at all, all." You all say, "No be all of it. Yes, she has the lion's share of the mansion percentage, but no be say na she get everything. And it has been a long time." My people, please, make una listen, abeg. "It has been a long time. We have been going forth and back, forth and back in respect of the mansion sharing. And we have not been able to come to a conclusion. The next thing wey I see na say judges dem tell me say make I leave mansion because my pikin dem still small, dem supposed to live there. Well, I don leave am, but me now, I need stock. I need stock, and above all, I wan let una know wetin dey happen." My people, una listen. Yul Edochie come tell Queen May legal team say there is a couple that based in abroad. He has been contacting them for a long time, and this couple, they want to come down hold to settle. They want to open an international nursery and primary school in Lagos. And somebody gave Yul Edochie the contact so he no go misuse the opportunity. So dem don dey talk since. He don assure them, he don send them so many things, tell them say he has a place that they can get. Lo and behold, una listen o, Yul Edochie come tell Queen May legal team say while he was speaking, he no know sef say this couple, dem don dey discuss the adjacent mansion of Ajah. This is Ajah's mansion. The adjacent one, they have been discussing with the owners. So when dem come tell Yul Edochie everything, Yul Edochie say it is not a coincidence. Say na God na him want make the couple dem get their nursery and primary school for Ajah mansion, because the place wey the couple dey explain Yul, na that same place Yul come tell dem say he himself, his mansion is the same place, just the adjacent one. So let them not worry that they are going to work it. The couple was telling Yul Edochie say dem don secure one mansion wey dem go use do nursery and primary school, but the mansion, the space is not big enough. So they are looking forward to get the other one if Yul Edochie can be of help. Yul say, "No be say I can be of help. I am the owner." Na so Yul tell them o, hey, say no problem, it is going to work. They were so happy. They say, "What?" He say, "Yes, I am the owner of that adjacent mansion. It is going to work." So the couple, they are planning to start everything this year against the next year. Paperwork o, restructuring o, just name it. So that next year, dem go know say dem don start their nursery and primary international school. Na im dem wan do. My people, so Yul Edochie now, dem don put money for a table. Dem don tell am how much dem go pay am. Dem don tell am everything. So Yul come tell dem say he no know if he go fit sell the mansion. The couple say, "No problem." Una dey hear? The couple tell Yul say, "No problem. If you cannot sell it, you can rent it to us. But it's supposed to be a very long time agreement, contract. No be 2 years contract. We don't want it because we are going to remodel the mansion and we are going to do so many work. So we have to get back our money and we have to be sure that we can stay there for a long time." Yul come give them assurance, telling them that there is no problem. So that was why Yul went with his lawyer and also with another man wey me I no know am. Him go for Queen May legal team chamber, come explain Queen May legal team all these things wey una don hear finish. Because when Queen May legal team tell am say, "How you fit dey wan sell mansion wey your wife and your pikin dem dey inside, and above all, you no get the power to sell any mansion. You know wetin wey court rule. So how you think say you go fit sell mansion?" Yul say no, he no dey intend to sell mansion. Say dem don talk am finish. Say na rent wey dem go rent am, but long time, like 10 years rent. Dem go do contract of 10 years contract. The thing go plenty. My people, my people, Queen May legal team could not even give credit. Say Yul Edochie dey do all this thing for Queen May back. He don do all this arrangement since. So na now wey the, as in the stages wey he know say he no fit again alone, na him go find Queen May legal team. But he has been working so many things for Queen May back, and the couple in abroad has been sending Yul Edochie money. Who knows if no be that money wey dem don dey send Yul Edochie wey dey carry dey squander with agadi na wine baby dey go from one hotel to the other, dem stay 1 week for hotel. My people, who knows? Because as Yul dey talk, he was speaking with much, much, as in desperation, say dem supposed to leave Ajah mansion. He supposed to use the mansion, give the couple, because what? Because he has committed with the couple. Na so him tell Queen May legal team. Say there is now a commitment between me and this family. I no fit go back again tell them say it cannot work. That is why I show you all the documents. Some of them I have signed and others I bring am here. Make una look am and una give May Edochie make she sign her own. Eh? Eh, my people. Na like this they dey do something for Nigeria, abeg. Na like this they dey do something when you no go even tell the other party, you go just dey do the thing on your own. As if na he be the owner of the mansion. He tell Queen May legal team say he has signed his own side. The couple has also signed their own side. Na Queen May side remain and one or two places, that's all. Make the legal team of Queen May cross check. There is nothing, any mago mago inside. Yes, there is no mago mago inside. Queen May legal team tell Yul Edochie say, this is not how to do things. I am very sorry. Our client, she no go accept, she no go sign. She no go ever sign this kind of paper. We dey very sorry, Yul Edochie. This is the legal team telling Yul. Say all these things no get power. Na May get the lion's share. Have you forgotten? And besides, when you dey do all these things, you no dey think about your pikin dem. Yul say, ah, but no be say dem go sell am. Both of them will win. Queen May will win. And he also will win because it is going to be a rent. Dem go dey collect money every year. So Queen May, he go win as well. As Yul come talk say he knows already that Queen May has another properties in Lagos. So it will not be difficult for Queen May to relocate. And then she will be having every year money in her pocket. And him himself, and the mansion will still be there. The only thing be say the school go do one or two construction work so that it will fit as a school only. But apart from that, everything go dey there. Her land go dey there, her structure go dey there some part. And when she will want it back, it is just for her to do one or two things and they will get it back. So make them think am, because this is the time for investment and to make money. Say as things dey difficult now, it is going to be a beautiful way to get extra money. My people, my people. As Yul come dey emphasize say the thing don tey well well, how e go dey like this, how many years now? He no know if the mansion dem go ever sell am or if he go ever get money. As Queen May no wan sell, make she allow make dem rent am. My people, na im Queen May legal team don call Queen May sharply o, say make she dey at alert. Any kpakara wey she just notice close the mansion, make she know wetin wey she go do directly to their chambers and then to Ikeja High Court. Say Yul Edochie eye dey red. Say they don tell Yul Edochie say it cannot work. Say they gave him back all his documents. Say Yul Edochie lawyer no talk anything. Yul Edochie lawyer was with him, but he did not say anything. Yul was the one saying everything, making the whole talking, telling the legal team of Queen May how Queen May supposed to allow let the two parties benefit from the mansion. My people, my people, how una wan take see this one now? How una wan take see this one? Yul no dey think about him pikin dem. But the whole thing is that Yul doesn't have even the power to do this. But still at that, he is trying to shoot his shot. Yes. Yes, my people. Queen May legal team handed him over all the documents and say, there is no way our client will sign. Na so Queen May legal team don tell Queen May, Queen May say no problem. Say no problem. Say as she don hear everything, thank God say now they are on holidays. She don let the whole security, everybody, bodyguards to be aware and make dem dey put eye. Make dem no take any kind of noise for granted. Anybody wey dem see around, my people, make dem let am know. My people, my people, Queen May legal team, as im tell Queen May, we told Yul Edochie to inform the abroad family that wants the mansion and the adjacent one that he is very, very much sorry, but it cannot work. But Yul Edochie, im come tell the legal team say make dem tell Queen May. He is very sure that Queen May will accept the offer because na succulent money go dey enter their bank account every year. Something wey you all knows that the lion share is Queen May's. But una dey see am, una dey see am. My people, I wan draw my curtains here. I wan rest my case here. Please drop your point of view, like, share, subscribe. This one na Yul Edochie. E don come back again o. E don come back again. He wants to rent Ajah Mansion this time. An international school wants to take over. Imagine, just imagine.